Hola a todos, canal Promotori. Hoy vamos a empezar a armar esta caja. Esta es la caja ZF16S151. Esta caja fue retirada de este tipo de camión. El desmontaje de esta caja está en mi canal. El enlace está en la descripción de este video. Entonces, la reparación de este tipo de caja aún no la había hecho en el canal. Y este modelo de caja, exactamente este, aún no lo había hecho. El desmontaje de esta caja fue hace más de 3 meses. Al principio, el cliente tenía problemas financieros. Luego llegó el siguiente vehículo mientras yo estaba trabajando en él. Y ahora apenas estoy regresando al armado, a la reparación de esta caja. También el motor de este auto estuvo en reparación. El motor ya está reparado, ya está hecho, ya está instalado en el auto. O sea, mi tarea ahora es armar la caja lo más rápido posible y montarla en el auto. Y básicamente eso es todo, el auto estará listo. Entonces, ¿qué es lo que ya se hizo? Lavé, limpié, desengrasé aquí con un cepillo de alambre. Entonces vemos que la carcasa es de aluminio. Y como ya mostré, en las carcasas de aluminio hay un problema. Se oxidan, el bloque se corroe. Vemos que aquí se ve esta corrosión. En este lugar ya hay parches. 1, 2, 3, 4. Aquí ya limpié todo esto. Bueno, lo voy a pintar. Creo que la pintura detendrá este proceso por un tiempo. Entonces ambas partes de la carcasa ya están limpias. También están limpias todas las piezas internas que se van a reutilizar. Bueno, aquí en general no todo va a quedar usado. Por ejemplo, los rodamientos van a ser nuevos, casi todos. Es que, como ya dije, el desarme de la caja fue hace 3 meses. No puedo recordar todo. ¿Ves? Lo que tenía apartado en el estante, en una repisa lo lavé todo. Pero resulta que, por ejemplo, esos rodamientos los lavé en vano ahí. También este vaso lo lavé en vano, también tendremos uno nuevo. Además, por ejemplo, la bomba de aceite la tengo lavada en el estante. Ese también será nuevo. Y aquí hay otra característica. La bomba de aceite se ensambla por partes, es decir, se compra por separado este cuerpo y por separado esta tapa superior. Y también por separado estas secciones del propio bomba. Bueno, eso lo voy a mostrar y explicar todo en el proceso. Entonces, empiezo con el ensamblaje. Primero armo el eje secundario, luego armo el demultiplicador. Aquí en el eje intermedio cambio los rodamientos. Ahí el eje primario será nuevo. Primero armo todo el conjunto, ensamblo todos los ejes. Bueno, y después, cuando ya tengo todo eso preparado, entonces empiezo a instalar los ejes en la caja, en el bloque. Bueno, está claro que voy a cortar estos aros. Todos los rodamientos serán nuevos. Como pueden ver, al lavar no se me cayeron. Normalmente, cuando por ejemplo pones la carcasa en la lavadora está calentada a 70 o 80 grados y al calentarse el aluminio se expande y el aro del rodamiento se sale. En este caso vemos que los rodamientos están bien ajustados en la carcasa. Ningún aro se salió, todos se quedaron en su lugar. Eso, por supuesto, es bueno. Significa que ya se han adquirido todas las refacciones. Ya las tengo aquí guardadas, probablemente desde hace más de un mes. Ahora las voy a desempacar para ver qué tenemos aquí. Bueno, claro, más o menos tengo una idea de lo que deberíamos tener aquí. Pero, de nuevo, hay que revisar si compramos todo, tal vez falte algo. Entonces, las refacciones que tengo, como siempre, son de la marca Sei, la empresa italiana Sei. Quien ve mi canal sabe que prefiero trabajar con refacciones de esta marca. Desde hace décadas armo cajas con refacciones de este fabricante y no tengo ninguna queja. No, cambiamos todo lo que recomendé cambiar. Incluso el cliente muestra iniciativa, dice, vamos a cambiar algo más si es necesario. Yo digo, bueno, creo que ya revisé todo lo que necesitamos cambiar para tener una caja de cambios buena y en excelente estado. ¿A qué voy con esto? Que cada cliente tiene un enfoque diferente para las reparaciones. Sí, como cuando recientemente tuve una reparación de motor y caja de cambios de MAN, alguien ahorra ahí unos 500 rublos, le da pena gastar y alguien está dispuesto, no sé, a invertir. Todo lo que digas con tal de que el trabajo quede bien hecho y con garantía.
Entonces el eje secundario y el eje primario ya los tengo ensamblados. Ya instalé todo así en su lugar para ver cómo se va a ver todo esto. Entonces con estos ejes ya terminé. Ahora voy a armar el demultiplicador. Ahí también tenemos un sincronizador completamente nuevo con los anillos. Aquí tengo los conos, los anillos. En general todo es nuevo, excepto el cubo. El cubo se queda viejo y también el anillo. Todo lo demás es nuevo. El manguito también es nuevo. Entonces las piezas que lavé y dije que algunas se irían a la chatarra. Aquí están los rodamientos. Resulta que aparté todos los que ya instalé nuevos. Entonces en el engranaje tenemos instalados 2 rodamientos nuevos. Y son de una construcción un poco diferente. Vemos que aquí los rodillos con el separador se pueden quitar por separado. Y aparte está este tipo de buje. También aparte están estas arandelas en ambos lados. Y los rodamientos que instalé vienen ensamblados. Es decir, esta arandela está dividida por la mitad. El separador con los rodillos está instalado en la mitad de este buje. Así es como queda. Y esta arandela también es parte de este buje. Así que instalé 2 rodamientos completos como estos. Y resulta que todo esto se va a la chatarra. Entonces coloqué el engranaje en su lugar y con el engranaje empujé el rodamiento, es decir, aquí tenemos un anillo, quité el anillo y no hay forma de agarrar el rodamiento. En general también empecé a presionar con la prensa y saqué el engranaje junto con el rodamiento. Ahora calenté el engranaje y con la prensa lo volví a colocar en su lugar. Ahora voy a esperar a que el eje se enfríe porque ahorita va a tomar calor del engranaje, el eje se va a enfriar. Y también voy a calentar el valero y lo voy a instalar. En general voy a instalar los valeros en ambos lados, aquí también lo quité. Y pues básicamente eso es todo, ya tendré todos los ejes preparados y podré empezar el ensamblaje.
Entonces instalé la nueva bomba de aceite, instalé la tapa frontal y el alojamiento. Ahí el retén es nuevo, las juntas son nuevas. Entonces ya ajusté los cojinetes en todas partes. Primero el eje secundario, luego el eje primario. Después volví a poner la caja en la carcasa como la tenía antes. Ahora instalé el cilindro de cambio del divisor. Tenemos un pistón nuevo, un sello nuevo y un cilindro nuevo. También instalé ahí este nuevo anillo separador. Entonces ahora voy a instalar el engranaje intermedio de la reversa. Voy a cerrar esta tapa. Después voy a instalar la varilla de cambio del demultiplicador. Y ya voy a instalar el demultiplicador. Solo que estoy pensando si poner el demultiplicador por separado y luego instalar el rodamiento o armar todo esto de una vez en la tapa. No sé, ahorita voy a revisarlo y pensarlo. Entonces instalo el demultiplicador, cierro el orificio, cierro la tapa. Y ahí ya nos va a quedar casi nada por hacer.
Y probablemente mañana, hoy ya no me va a dar tiempo, mañana voy a pintar la caja. Y en principio, mañana en la tarde ya se podrá instalar en el camión. Bien, entonces estoy instalando el cilindro de cambio del demultiplicador.
Aquí instalé un rodamiento nuevo, un retén nuevo. Aquí también tengo un retén nuevo. El pistón que tenemos es el viejo. Los sellos son nuevos, esta pieza intermedia es nueva. Aquí ya instalé también el nuevo sello de goma y las 2 copas del cilindro. Y eso es todo, lo cierro y coloco este cilindro. Y ahí instalo la brida y el puente. Todavía tengo que instalar el kit de reparación en la horquilla del clutch. Bueno, en general todavía hay trabajo por hacer, pero planeo terminar todo esto hoy. Entonces estuve trabajando aquí un rato sin la cámara, instalé las patas, instalé este puente. También instalé las mangueras para activar el demultiplicador en el cilindro de aire. También instalé la horquilla del clutch. En la horquilla tenemos un kit de reparación, es decir, un rodamiento nuevo, estas nuevas arandelas de empuje, guardapolvos, también el mismo perno, el eje. Es decir, ya instalé y apreté todo. Ahora estoy instalando el mecanismo de cambio de velocidades. En él reemplacé algunas piezas. El buje. Aquí en este lugar tenemos un buje en el eje. Y también este retén. Esta tapa no se quita. Para cambiar todo esto tuve que desarmarlo completamente. Quité este cilindro de aire, esta válvula de aire, en general todos los tapones. Saqué el eje. Esta tapa. En general es mucho trabajo solo para cambiar un buje. No sé cuánto tiempo me tomó. Varias horas. 3 o 4 horas. Entonces, sobre el eje ya no está en muy buen estado en esta parte, hay desgaste, bueno, incluso desde aquí si miras se nota, pero sí, por ejemplo, algunos ejes los suelo rellenar con soldadura, aquí no hay posibilidad de hacerlo porque ahí hay unas ranuras para los pasadores. Aquí están los deslizadores del mecanismo de cambio, justo al lado está el buje, o sea, ahí realmente no es una opción, estoy instalando el mecanismo de cambio. Esta tapa se fija con unos tornillos cortos. Algunos tornillos, aquí hay 8, son pasantes y sujetan esta tapa. Y también sujetan el mecanismo de cambio a la propia caja. Mañana probablemente la caja ya estará instalada en el vehículo y por fin el vehículo se irá. Les recuerdo, el vehículo llegó para reparación en agosto, el 8 de agosto. Ahora ya estamos en enero de 2025, hoy es día 2.
Bueno, entonces la caja ya está lista. Ayer en la noche la pinté, hoy quité todos los tapones y la cinta adhesiva. Y en principio la caja está lista para instalarse. Entonces, la reparación de esta caja costó esta cantidad. Es el costo total de todas las piezas y todo el trabajo. Bueno, con esto voy a terminar el video sobre la reparación de esta caja. Gracias a todos por ver, les deseo suerte a todos. Hasta luego.